Tripura hasteni joto lukurokno ani khani hamjakma tei khulumung yapharwi tini thaisa thaini kok sanai norokni bagwi. Chwng tini o swkango chini Tulashikhar amchaio chini East Tripura ni Congress ni President borom gwnangjwk Maharaj Kumari Pragya Debbarma ni sago je samung sitra khainairok chopromungno twiwi belaino selengma singcha tei kha khamani kok. Tamni hinkhe bo chini bagwi aswk saktharwi samung khlai tongmani chwng abono logi rithai se klaio. Chini hani bubagra chini hano teisa samlina bagwi ongkhorthani chwng bono logi rithai se klaio. Phiyaba kwbangma politics khainairok omono jani jani politics no mileage karinani bagwi omo hai khe negative kok samani belai kheno chaya. Tamni hinmale democracy country o jotono jani jani hamjakma party khlai mano, kebo kebono force khai maya. Phiyaba norokno ang tei sana muchungo, specially ani Ramchandraghat ni joto sikla rokno norok khata baidi. Ang tini IPFT yakarwi thangphano. Ang 2014 ni simi Tripura land no hamjagwi, IPFT party no hamjagwi ang party ni bagwi samung khlaikha tei Tripura land ni bagwi kok pirkha. Tai ang puila party o phainani swkang ang khoroksa leader ni inspire wngmani abo wngkhai chini Tripura hasteni borom gwnang Sir NC Debbarma. Bono bo ang haino hai salute rio. O aswk boyos over wngwi thangphano bo tini chini dophani bagwi samung khlai tongmani bagwi. Phiyaba 2014 ni simi je Tripuraland kok sai phaimani eba Tripuraland manna hinwi chwng constitutional je rights tongmano chwng kok piri phaimani abo tini failure eba system error nukjakmani bagwi tini ani kha baikha. Aboni bagwi ang tini o nangmani jorao Maharaja Citizenship Amendment Bill no kasuna bagwi je logi nang tongmani jorao chwng logi marinani bagwi phaikha. Ang sana muchungo, miya khoroksa chini Khowai West Division ni IPFT ni khoroksa senior leader, bini kaisa ang video clip nukha, bo sao, modality committee khajak, Home Ministry ni hoite chwng kaisa letter manjak, omo Tripuraland manani bagwi agugwi tongo, tei bisi dwkliya hinwi sao. Borom gwnang senior leader ang sana muchungo, nwng khoroksa senior leader, o kokrokno nwng sanani swkang kisa cherwi naidi. Tang himale kaisa constitutional rights no nwng tubunani om hai khlai maya. Tang himale Tripuraland sanani rights tongo. Phiyaba tabuk je o IPFT party o je okrarok je samung khlai tongmani, omo bai Tripuraland manani belai no chalai tongkho. Phiyaba chini amchaini joto siklarok tabuk phano kha warwi kubui bwkha bai samung tangwi tongo. Chini kami amchao tongnai joto bororok chwngno hamjagwi, siklarok kha baksa khlai Tripuraland hamjagwi samung khlai tongo. Borok belaino kubui. Kami amchaini joto leaders belaino kubui. Phiyaba Agartala tongnai khoroknwi khoroktham je leader tongmani, borok tini o chini imang Tripuraland no borok tini muthubui tonikha. Aboni bagwi belai ang kha baikha. Tangwi himale 2014 ni simi chwng kok ri phaima tongo. Khoroksa MP swnammani yagulo chwng Tripuraland bagwi kok sarinai amo hinwi. Phiyaba chwng tini omo hai nuhurliya. Tini o sujuk tongmani taklai tumung jodi no borom gwnang NC Debbarma tumung jodi parliament o member swnamwi rohorma hwnkhe at least Tripuraland kok house o le record wngkhamu. Hwnkhe chini borom gwnang je senior leader khoroksa, Khowai Ramchandraghat ni bini kaisa video clip nukmano ang bono sana muchungo. Tripuraland mana hwnkhe kaisa songbidhan aino tongmani ba, songbidhan odhikar ba, abo puila swkang nwng house record khlaina nangnai. House hwnkhe Bharat ni songbidhan under o duita house tongo, upper house and lower house. Abo hwnkhe Rajya Sabha tei Lok Sabha. Puila swkang nwng Tripura hasteni khoroksa MP rohorwi nwng Lok Sabha o Tripuraland kokno sawi nwng house o record mangnai. Record wngmani pore abo chorcha wngnai. Chorcha wngmani pore majority must be granted. Majority bai nwng abono grant khlaijagwi, nwng abono pass khaiwi kuchuk eba upper house o rohorna nangnai, upper house wngkha hwnkhe Rajya Sabha. A Rajya Sabha bo haino hai, Rajya Sabha ni MP bai majority bai grant khaijagwi, abo bo haino hai pass khlaijakma pore se executive ni aro sogwinai eba president thani sogwinai abo amendment signature man pore act wngman pore se abo implement wngnai. Abo wngkha kaisa songbidhan odhikar, abo ani samani ya, abo songbidhan samani se. Hwnkhe borok bono ang sana muchungo, nwng tini sawi tongkha modality committee khairima bai eba Home Ministry ni thani kaisa letter sokpaima bai je Tipraland manai hinwi samani, omo hai khlai nwng khoroksa senior leader wng tongwi chini jubokrokno omo hai khai ta thokai di. Phiyaba Tipraland manani chini odhikar tongo. Aboni bagwi chwng sana muchungo, o jorao chwngno chini Maharaja tabuk chwngno logi nangjagwi tongo. Tamoni hwnkhe bo chini dophani bagwi samung khlaina bagwi bo tini saktharwi tongo. Bo tini rangni bagwi ya, bo tini power ni bagwi ya. Phiyaba bini joto tongo. Phiyaba tini bo chini hani bubagra wngwi chini hani bagwi bo tini samung khlaina bagwi chaitugwi tongo. Chwng tini nukjakha, chwng leader no kebono blame khaya, phiyaba je system o samung khlai tongo, o system nugwi se chwng tini kubui kokno ma salainai. Tamni hwnkhe chwng chapjakna nangnai, tamni hwnkhe chwng mwthangjakna nangnai. Aboni bagwi ang sana muchungo, je jorao chini sara Tripura ni bororok kha khawarwi jubok wngthung bwrwi cherai joto mililai chwng lahar kasulaikha eba Borma hachugo kasulaikha 10 din mote. A 10 din mote kasuwi chwng phan mankha, thansa wngkha, jotono chwng hamjaklaikha. Phiyaba election mamani pore o phan boro thangkha hwnklai, o phan hwnkhai Biplab Kumar Deb ni thani thangkha. Biplab Kumar Deb ni phan, bo phan manwi tabuk chini IPFT rokno bo thwngnani chengkha. Tabuk bo sai tongo, Tipraland jephuru chukti wngkha hinwi chwngno saka, chini okrarok chwngno election swkang saka. Tipraland BJP bai IPFT jephuru alliance wngo, a chuktio Tipraland tongo hinwi sao. Phiyaba ang obono swngna muchungo, chwng aswk din kok phiri phaiphuru Tipraland chukti tongo hinwi sai phaimani. Phiyaba BJP rok je neta kotor kotor bo sai tongo eba Biplab Deb sai tongo, chwng jephuru IPFT bai chukti wngphuru o Tipraland ni kok chwng aro accept khaiya eba aro add khaijak kwrwi hinwi sawi tongo. Phiyaba kami kami amchaio chini joto sikla chalairokno tatal sawi tongwi o je Agartala tongnai khoroknwi khoroktham je leader tongnairok, phiya omo chaya. Chini leader rok eba chini grass level leader joto kubui samung khlaio, chini sikla rok joto kubui samung khlaio. Tamo khlaiya tongkha ba? Tini logi nango hwnkhe logi rio sikla rok. Tini para para rally khaidi hwnkhe chwng para para thangwi rally khlaio. Tini khaklap guli chana nango hwnkhe khaklap chagwi rio. Tini nogo 2 kg mairung tong hwnkhe 1 kg rihoro, tobo Tipraland bagwi samung khlaidi hinwi. Omo hai chini public kubui samung khlainai chwng tei kunu dino man glak. Chini public rok belai no bwkha kaham, belai no maya gwnang, belai no kubui tongo. Tini bono borok sanya kho, Tipraland norok je chwngno tubuna hinmani, abo bwswk jora tei sogwi ya hinwi chini kami amchaini borok tabukbo swngya kho. Borok hamjakmani bagwi kha loklai tongkho. Phiyaba salsa jora phainai borokbo proman sannai. Norok Tipraland sanmani eba kagoj potro je processing khe tonimani abo bwswk sogwi ya hinwi borokbo sannai. Phiyaba tabukbo swngya kho, tamni hinmale borok kubui, kwthar tei kha kaham bai borok tini tabuk Tipraland sanlai tongkho. Phiyaba tini o bisingo nai naimani, cherwi naimani Tipraland kokthaino tini chini khoroksa khoroknwi leader ni bisingtwi o Tipraland ni kokthaino borok muthubwi tonikha. Aboni bagwi belai no kha sao, tamni hinmale chwng Tipraland no naharwi o kokthaino hamjagwi chwng tini IPFT party phaimani. Hwnkhe ang obono sana muchungo, je jagao chwng chini IPFT ni phan manwi chwng tini thansa khlai samung khlai chwng tini sorkar change khairi mankha. A sorkar change khairi man chini o power tongmani aphuru BJP bai jugman pore chini a power boro thangkha hwnkhe Biplab Kumar Deb ni thani thangkha tei BJP sorkar ni thani thangkha. Tabuk IPFT no borok domki ri tongo. Norok bisi kok sakha hwnkhe chini kok khwnaiwi tongkha hwnkhe norokno tini chwng sorkar ni tikhlai rohornai o kok sai tongo. Phiyaba chini public rok, chini o leader rok swngdi, norok tabuk tamo khainai? Norok to chwngno sao, Tipraland ni kok alliance wnglai phuru o kok tongo hinwi. Phiyaba tabuk srai srai nukjagwi thangkha abo kwrwi hinwi. Hai chwng tabuk 10 din kasui, lama kasui je phan mamano se chwng tabuk Biplab Deb no chwng o phan no yapharwi chwng thwngjagwi tongwi man hwnkhe, chini hani bubagra chini bagwi samung khlaina thangwi tongthani, chini bagwi, chini hano protect khaina bagwi Citizenship Amendment Bill no kasuna bagwi bo tini logi nang tongthani, chwng logi rina thangmani eba logi ri tongmani tamo chaya wngkha ba? Abo se ani question khe ang swngna muchungo je bwkhao udru mudru wng tongnai chini lukurokno. Norok kha ta thwidi, tamni himale chini bubagra chwngno kok rwma tongo. Article 244A no implement khainai ADC area, ADC area no eba chini TTAADC tongmano Article 244A no implement khai autonomous state swnamnai, aro legislature tei Council of Ministers rok bo aro form wngnai, abo norok jotono Google o thangwi type khe naidi Article 244 tamo tong, abo ang saya, abo Indian Constitution rights tongo. Aboni bagwi norok kha ta thwidi, chwng agi bo Tipraland sano, tabuk bo sannai, ulo bo sannai. Aboni bagwi chwng Tipraland bagwi bo chwng hamya ta sadi, IPFT ni party bagwi bo chwng hamya saya, tamni himale chwng system chaya khlai je sam khai tongmani, aboni bagwi se chwng kok sanai. Tamni hwnkhe system no chaya khlai tong hwnkhe chwng abo jotono sanani odhikar tongo. Tamni odhikar tong hwnkhe o je Tipraland o ward abo a dui tin jon khoroknwi je leader tongmani borokni property se abo 12.5 lokho Tiprasano mwthangnai hinwi abo kok riwi tumani a kokthai se. Aboni bagwino ang tini o kokno sana muchungo. Phiyaba kwbangma borok ano swngwi mankhwna tangwi bo tini IPFT yakarwi tini Congress o thangkha. Abo kok kwrwi takhurok, ang Congress tongbo nongni bagwino samung khlainai, Congress tongwi bo nongni bagwino kok sanai, ang agi bo jatini bagwi kok sai phaio, tabuk bo jati bagwino kok sai phainai. Tangwi himale jotono jani jani mwthangna bagwino, jani jani jatini kahamni bagwino chwng samung khlai lainai. Phiyaba chwng jotono logi nango. O jorao ang tini khoroksa bo ang samung khlai maya, chwng jotono pal khaino khlai laina nango. Aboni bagwi ang jotono koinai, okrarokno bo chwng nango, cherairokno bo nango, tei kusu jotorokno nango. Tamni hwnle chwng nangya hini borok kwrwi. Khoroksa borok bura bo tini bisina kwlai tong phano chwng bono bo logi nango. Tangwi logi nango hwnkhe bo khoroksa himma wngwi tong phano chwng jephuru chini dophani bagwi samung khlaiano bo chini bagwi suri tongna chuk ble. Abo ya diba? Bo chini bagwi suri tongna chugo. Hwnkhe baksa borok jephuru bo bigra pha wngthung, bo tini chini logi tong tong hwnkhe, bo o bigra phano, bo tini chwngno mungsa subai maya phano, bini hamjakma to chwngno ri tong man ble. Tai bo chwngno rang rok ri rok phan rok subai maya phano, bini surima to chini bagwi tongwi man ble. Aboni bagwi chwng joto Tiprasa eba joto borokno chwng logi twino chwng chini dophani bagwi samung khlainai eba bwskango bubagra chwngno kok rima tongo. Chini TTAADC eba tabuk to Territorial Council wngkha, abono twiwi je Article 244A no implement khainai hwnmani, aboni bagwi chwngno bubagra kok rikha, bubagra abono chini ADC no implement khainai. Tei Bharat ha kotoro tabuk Narendra Modi ni sorkar bai tabuk jodi kwtal sorkar phaikha hwnkhe, a kwtal sorkar bisingtwino obo bo implement wngnai hinwi chwngno bubagra kok rima tongo eba bo try khainai hinwi kok rima tongo. Hwnkhe tabuk chwng sanai, baksa Congress sorkarno hamya hamya hinwi mano. Thanai jephuru agibo chwng history no cherwi naikhe chwng sai mano. Jephuru chini TTAADC form wngkha, abono sabo rikha ba, abo jephuru Congress sorkar tongo, Congress sorkar rikha. Tabuk central o jodi Congress sorkar phaikha hwnkhe o Article 244A no bo chwngno implement khainai hinwi bubagra bo try khainai eba samung khlainai hinwi chwngno kok riwo. Hwnkhe chwng tabuk o CNC Amendment Bill no kasuna bagwi chwng sak ma tharnai. Tangni himale chwng Tipraland sani tongwi bo tumung jodi o Citizenship Amendment Bill jodi pass wngwi thangkha hwnkhe abo je kwbangma je minority kubuni country o tongwi tongmani borok India o phainai, India o phaikha hwnkhe chini Tripura haste bo joto jaga pungwi thanai, aphuru borokno kasunani chini kunu rights kwrwi. Aboni bagwi chwng o jora kahamno chwng kebo magna ta khlai di, chini bubagrano chwng logi rina nangnai. Haino hai ang norokno jotono koinai, phainai 23 tarigo jotono chini Maha Rajkumari Pragya Debbarmano yaphang mario vote rwui kwbang kwbang vote bai kwplai khlaiwi chini Maharajani imangno chwng pura khailainai eba chini Tiprasani jotoni nangkukmani samungno chwng khlainai eba khlai manna bagwi chwng sak tharlainai, joto pal mililai. Abo Maharaja saichung khaimaya, ang saichung khaimaya, tei khoroksa Congress ni leader hinwi chongjak, bo saichung khaimaya. Chwng joto pal mililai, hamjaklai se chwng khaina nangnai. party kotor ya, chwng tabuk jati se kotor. Aboni bagwi party kaisa party tongwi bo tini party hamya khai tong hwnkhe chwng a party ni swlai je kaham khainai chwng bono logi ma rwnai. Aboni bagwi chwng kaisa party o tong tong phano tei kaisa kaisa sejalaini kok ya, chwng IPFT no bo sejalaiya, chwng Congress no bo sejaya, chwng BJP no bo sejaya, chwng CPIM no bo sejaya. Tamni hwnmale jotono jani jani ideology bai democracy country bo borok samung khlai tongo. Aboni bagwi chwng kaisa kaisa jotono respect rinani belaino nangkugo. Hwnkhe tei bisi kok saliya, chwng haino hai jotono jani jani kubuino kok pirdi. Phiyaba je kunu jaga phano tongdi, jephuru nwng tatal saimani thangkha, o tatal kokno khorang tisanani nwng ta kiridi. Jephuru nwng kubui kok sitwtwi kubuino sana kirinai, bo kubuino sana kiri hwnkhe bo salsa kwmanai. Je borok kubuino sana kiriya hwnkhe bo salsa kwplai wngnai. Aboni bagwi kubuino sana ta kiridi. Je borok sitwtwino chayano logiri tongkha hwnkhe bo o belai duniyani, tamni hinani bo duniyani belai down eba hamya khlai tongmani si klaio. Aboni bagwi chwng jotono kaisa kaisa chwng logi ma rwlainai. Tei o kok kwcharaino ang norokno haino hai sapinai, bwskango je chini East Tripura ni Lok Sabha election o chini Maharaj Kumari Pragya Debbarma no yaphachino vote riwi kwbang kwbang khe vote rwna ta pokdi. Amo hai khlaino chwng bwskangni samung chwng khlai lainai chini Maharaj ni netritwe, tei o kok sawino ang bisi kok saliya, omo chwngno mwthak sinai. Tei jotono kaham kwrwng tongdi, sara Tripura ni bwsarok eba 12.5 lokho Tiprasarokni imang dakti dakti no wngnani wngthung, tei norok jotono suri tongdi, kubui bai kok sadi, kubui ni samungo tongdi, o kok sawino ang tini orono ma mwthakgra sinai, haino hai jora manphi khe norok bai teisa malai phinai, jotono kaham tongdi, hambai.